Nungalam habis beholongi, dia kajol mamanisiai. Nunga makikis benang akademi, hinoroni teknologi zaman moderni. Nah di bagasan perumah tangga ini masih barohana do dajol mai, so ada holong bedapung di suatu geleng nai. Nang sangoni dona marah-marangi dapung, so ada dame beaka diroai, masih gosok masih asa raut nai, pabalga-balgahon botohon nai, dia karema japetaheng, nungalam hangikis benang aka holongi, hinoroni pergaulan bebasi, napa tiap-tiap narkotika yapung, suada beholong nang songoni nang dame yapung, di sudah ke manusia natino pami, di namar masyarakat nang mar tetanggai, ay holan hosom do di pasuat di rohanai, isadopung natu mangihon handung ni sila pungon, hakadodot hitir-hitir keluar nang hodoki, binahen ni perubahan di zaman ni ditopahodoman isiai masih bawa rohana halusi mapung, suatu maholong nasi akoi, suatu maholong tujol manisiai, sapa madame miapung, sapa dame mi tuhami jol manisiai, hunang makikis dot holongi, hunang matur-tur nang asini rohai, opung tangi homa tangyang namyo.